Ассаламу алейкум, багъалы жамауат. Ингиригиз ахшы болсун, багъалы эгечлерибиз, къарындашларыбыз. Къарачай-малкъар халкъ туугъан жерине къайтхан аталгъан байрамыбызгъа хош келигиз. Бюгюннгю байрамыбыз халкъыбызны къыйын кюнлери бла байламлы болгъаны кимге да белгилиди. «Минги таудан узакъда, жашайбыз а тузакъда», — деп жазгъанды ол жылланы юсюнден белгили назмучубуз Созайланы Ахмат. Ол тузакъдан ычхынып, халкъыбыз ата журтуна къайтханда, асыры къууаннгандан тёппелери кёкге жетгенча болгъан эди адамланы. Кёчгюнчюлюкню, урушну да отундан ётген Къулийланы Къайсын бу кюнню юсюнден былай жазгъанды. Къайгъылы заманла озуп, къутулуп кюйсюз жылладан, о, бюгюн биз болдукъ азат, мен къууаннгандан жилядым. Да кертиси бла да, жилярча да, жырларча да кюн эди ол. Тау бла таулу, жан бла тёнгек деп жашагъан халкъны сюйген тауларындан сууруп чыгъарып, элтип Азияны къум тюзлерине тёкгенлеринде, кимни эсинде бар эди быллай къууанчлы кюнню кёрюрюкбюз деп? Алай а ол кюнледе да чыкъгъан эдиле халкъда эсли адамла. Ат чаришде сыналады, азап кёрмей ким къалады? Хайт дегиз, айып алмагъыз, ишде артха да къалмагъыз, деп осуят этген эди Кязим хажи. Аллай басымлы адамланы хайырындан эс жыйып, аякъ тиреп, зорлукъгъа хорлатмай жашаргъа таукел болгъан эди халкъ. Миллетни уллу Ата журт урушха кетип тургъан уланлары къайтып башлагъанларындан сора уа башха халкъланы да бизге кёз къарамлары тюрленнген эди. Кёчген халкълагъа жаулагъача къарап тургъан адамланы, таулу жашланы фронтдан кёкюреклеринде майдаллары жылтырай келгенлерин кёргенде, жумушагъан эди жюреклери. Ол жашла сакълагъандыла къыралыбызны да, халкъыбызны да намысын. Кесигиз билгенден, быйыл къыралыбыз уллу хорламлы 80 жыллыкъ байрамын белгиледи. Келигиз, ол хорламгъа таулу халкъ къаллай къошумчулукъ этгенини юсюнден фильмге къарайыкъ. Во время Великой Отечественной войны, по разным данным, от 10 до 15 тысяч балкарцев, то есть практически все мужчины, способные держать в руках оружие, воевали на фронтах Великой Отечественной войны. Более половины из них не вернулись с фронта. 23 октября 1942 года балкарец Алим Юсуфович Байсултанов был удостоен звания Героя Советского Союза. Он стал первым из представителей Северного Кавказа, кто получил это звание во время Великой Отечественной войны. После того, как он побывал в отпуске на своей малой родине, сотни несовершеннолетних балкарцев, приписав себе недостающие месяцы и годы, отправились добровольцами на фронт. Балкарцы воевали и отличались на всех фронтах Великой Отечественной войны. Многие дошли до Берлина. Так, в числе 272 имён, высеченных на плитах мемориала в Брестской крепости, есть имя Тахира Кудаевича Джапуева, до последнего вздоха оборонявшего этот рубеж и захороненного с другими героическими защитниками крепости. В музее Сталинградской битвы на Мамаевом кургане хранится фотография пятерых братьев Уламхановых, участвовавших в Сталинградской битве. Зулкарней погиб в сентябре 1942 года при обороне легендарного завода «Красный Октябрь» в Сталинграде. Аскерби и Кралби погибли в одном бою в декабре 1942 года в боях за Ростов. Султан погиб в боях за Новороссийск. Лишь один из пяти братьев, Альби, с победой вернулся в родной аул. Трое балкарцев, Атабиев Камал Чураевич, Мичиев Ахмат Кизимович и Сатаев Адильгерей Хаджимусаевич, за выдающееся личное мужество были награждены тремя медалями «За отвагу», а Гулиев Шарафуддин Локманович — тремя орденами Отечественной войны. Он дошёл до Берлина и оставил на стенах поверженного Рейхстага надпись: «От Эльбруса до Берлина». После 8 марта 1944 года, когда балкарский народ подвергся депортации, воинов-балкарцев не повышали в званиях и не представляли к наградам. Но наши земляки сражались так самоотверженно, что их командиры под страхом самим быть наказанными продолжали представлять их к наградам. В таких случаях представления либо не рассматривались, либо награды заменялись на менее значимые. Так, по разным данным, более 20 балкарцев были представлены к присвоению звания Герой Советского Союза. Только одному из представленных к высокой награде, Мухажиру Умаеву, указом президента СССР от 5 мая 1990 года было присвоено звание Героя Советского Союза посмертно. Исследовательская работа по выявлению архивных документов по остальным ведётся и по сей день. И мы должны сделать всё возможное, чтобы справедливость восторжествовала и высокие награды нашли своих героев. Среди балкарцев трудно найти семью или фамилию, в которой кто-нибудь из её членов не воевал бы на фронтах Великой Отечественной войны. И нет семьи и фамилии, не пережившей потери родственников. Из шестерых сыновей жителя Кёнделена Али Жанатаева четверо погибли в боях. Из семи братьев Барчаевых из Лашкуты погибли пятеро. Из семерых сыновей Жандара Бачиева из Белой Речки на фронт отправились шестеро, и все погибли. Из девяти сыновей Кучука Макаева из села Мукуш вернулся живым, но израненным только один, Заурбек. По данным книги памяти Кабардино-Балкарии, из рода Гергоковых не вернулись с фронта 40 человек. Жангуразовых — 41, Уянаевых — 41, Биттировых — 43, Чачаевых — 45, Узденовых — 46, Ульбашевых — 49, Джапуевых — 50, Жабоевых — 56, Кучмезовых — 56, Атабиевых — 58, Базиевых — 68, Сазаевых — 85 человек. Больше 100 балкарских фамилий потеряли на фронтах Великой Отечественной войны по 20 и более человек. Из рода Гаевых на фронт ушли 48 человек, а возвратились живыми только двое. Истории эти неисчислимы, потери безвозвратны. Память о подвиге каждого, кто воевал в период Отечественной войны, вечна. Несмотря на невосполнимые потери на фронте и на тяжелейшие испытания в годы депортации, балкарский народ выжил, показав пример неустрашимости перед лицом врага, несгибаемой воли перед трудностями и неизбывной любви к родине. Наши ребята, верные заветам предков, и сегодня сражаются в рядах российской армии, с честью защищая интересы своей страны. Салам алейкум. Чё там, братья мои, народ мой балкарский, с праздником вас! Всем салам алейкум Запорожской области! Сила России в единстве её народов! С днём рождения балкарского народа! Слава балкарскому народу! Таулу халкъ! Къарачай-малкъар халкъ не заманда да ёткюр халкъ болгъанды. Бизни ата-бабаларыбыз ёмюрлени теренинден кеслерини атларын ёлюмден къоркъа билмеген аскерчилеча айтдыргъандыла. О батыр аппаларым ёлюмню тюкге да санамай жашагъанла. Ат белинде ашыра хар кюнню, кючлю къапланлагъа ушагъанла. Кёресиз, бизни къаплан кибик жашларыбыз бюгюн да темир атланы юсюнде ашырып кюнлерин, ата журтлары ючюн къанларын, жанларын аямай айландыргъанларын. Таулу жашла къазауатны ортасында, жанларына къоркъуу болуп тургъан жерде да унутмайдыла ким болгъанларын. Миллет байрагъыбызны кёкге кётюрюп, кеси жырларыбызны жырлап турадыла анда да. Бу сагъатда уа анда жашларыбызны бек сюйген жырларындан бирине тынгыласагъыз сюебиз. Бурмай кетип бараса, сюйген жюрек жарымайды бир болмаса. Сёзлеринги эс бурмай кетип бараса, сюйген жюрек жарымайды бир болмаса. Алгъашыны ариулугъу мунчачады, жюреклеге сюймеклик эшик ачады. Жулдуз болуп жарыкъ кече жолуму, сен келгин жанымда тутуп къолуму. Жулдуз болуп жарыкъ кече жолуму, сен келгин жанымда тутуп къолуму. Жулдуз болуп жарыкъ кече жолуму. Жаз келтиред сюйгенлеге жарыкъ кюнле, талалада чагъадыла ариу гюлле. Табийгъатны ариулугъу къууанч салад, кёзлеринг къараса, кюле, жюрек жанад. Табийгъатны ариулугъу къууанч салад, кёзлеринг къараса, кюле, жюрек жанад. Татлы жукъудан уята танг булбулу, жюрекден жюрекге барды дейле жолу. Тюнюмде да сакълайма сени кюн сайын, жанымдан сюйгенме сени толгъанайын. Тюнюмде да сакълайма сени кюн сайын, жанымдан сюйгенме сени толгъанайын. Кёзлеринги ариулугъуна къарайма, баргъан сууну жырына мен тынгылайма. Сёзлериме эс бурмай кетип бараса, сюйген жюрек жарымайды бир болмаса. Сёзлериме эс бурмай кетип бараса, сюйген жюрек жарымайды бир болмаса. Жаз башыны ариулугъу нюр чачады, жюреклеге сюймеклик эшик ачады. Жулдуз болуп жарыта кече жолуму, сен келгин жанымда тутуп къолуму. Жулдуз болуп жарыта кече жолуму, сен келгин жанымда тутуп къолуму. Жулдуз болуп жарыта кече жолуму, сен келгин жанымда тутуп къолуму. Жулдуз болуп жарыта кече жолуму, сен келгин жанымда тутуп къолуму. Къарангы кече акъ къар жауа, жел боран эте, жерни агъарта. Сагъышла кери тартала мени, акъ къар тюшюре эсиме сени. Сен кетген жолну боран себире, къуру отоуну желле кемире. Мен сени сакълай, санга къарала, акъ къаргъа къарай, къарча къарай. Джангы насыпха угъай дегенлей, сууукъ къыш кетмез, кюн тиймез энди. Сени бла бирге джарыкъ кетгенди. Джюрегим къалыр къара кийгенлей, джангы насыпха угъай дегенлей, сууукъ къыш кетмез, кюн тиймез энди. Сени бла бирге джарыкъ кетгенди. Сен кетген джолну боран себере, къуру отоуну джелле кемире. Мен сени сакълай, санга тарала, акъаргъа къарай къарт чагъыра. Сен кетген джолну боран себере, къуру отоуну джелле кемире. Мен сени сакълай, санга тарала, акъаргъа къарай къарт чагъыра. Мен сени сакълай, санга тарала, акъаргъа къарай къарт чагъыра. Игиликни марда этген адам, джарыкъ кёллю, ариу сёзлю атам. Кесин тауда, тюзде да сюйдюрдю. Анга ушаялырмамы, къайдам? Къыйын къадарлы, ол да бир таулу. Азап чексе да, болмады даулу. Адамлыгъын тас этмей джашады. Алданмады дуния уа алдаулу. Адамлыгъын тас этмей джашады. Алданмады дуния уа алдаулу. Огъур нюрюн тёге эди бети. Таза эди кимге да ниети. Халаллыгъы чексиз болгъан атам. Къартха, джашха да кёл бере кетди. Баям, бу къаугъасы кёп дуниягъа къоркъа эди келир деп къыямат. Къутхарыуну иманлыкъда кёрдю. Кёкге, джерге да бирча ийнана. Къутхарыуну иманлыкъда кёрдю. Кёкге, джерге да бирча ийнана. Насихатны, дерсни да багъалап, аллай юлгю мурдорду багъана. Асыл атам ариу атын къойду. Андады хакъ, андады магъана. Асыл атам ариу атын къойду. Андады хакъ, андады магъана. Игиликни марда этген адам, джарыкъ кёллю, ариу сёзлю атам. Кесин тауда, тюзде да сюйдюрдю. Анга ушаялырмамы, къайдам? джашайла. Къаргъайдыла сени элибизни къызлары. Джашла уа ызынгдан термилиб къарайла. Къаргъайдыла сени элибизни къызлары. Джашла уа ызынгдан термилиб къарайла. Кюн бетли ариучукъ, сендеди джюрегим. Джырлагъан джырыма бир кере тынгыла. Тауладан юртегедиле кёзлеринг, тум къара чачларынг шахарда онгарла. Тауладан юртегедиле кёзлеринг, тум къара чачларынг шахарда онгарла. Къалсанг а, алла кёз къачырыб кетейим. Къара кечени джамчысына джашыра, сени анама келинчик этейим. Къалгъан джашла уа турсунла сукълана. Сени анама келинчик этейим. Къалгъан джашла уа турсунла сукълана. Аплодисменты нашим принцессам. Лаба ёзенни кёгю чат кёзлеринг, субай санларынг наратха ушайла. Къаргъайдыла сени элибизни къызлары. Джашла уа ызынгдан термилиб къарайла. Къаргъайдыла сени элибизни къызлары. Джашла уа ызынгдан термилиб къарайла. Гордый народ, живущий в подножиях скал, и Эльбрус средь них затмевает собой небеса. Наши края и наша родная земля. Балкария, милая, как же люблю я тебя. Наши края и наша родная земля. Балкария, милая, как же люблю я тебя. Мы чтим память предков и передаём молодым обычаи наши, традиции также мы чтим. Старших ценить, уважать даже больше себя. Балкария, милая, я не смогу без тебя никогда. Старших ценить, уважать даже больше себя. Балкария, милая, я не смогу без тебя. А если на нашей земле вдруг случилась беда, мы дружно сплотимся, друг другу поможем всегда. Я верю, что все мы одна большая семья. Балкария объединила наши сердца. Я верю, что все мы одна большая семья. Балкария объединила наши сердца. Мой гордый народ, живущий в подножиях скал, и Эльбрус среди них затмевает собой небеса. Наши края и наша родная земля. Балкария, милая, как же люблю я тебя. Наши края и наша родная земля. Балкария, милая, как же люблю я тебя. жашау этген айбат жер. Келчи, келчи, Бызынгыгъа барайыкъ, кёз къаматхан ариулукъгъа къарайыкъ, Акъ тауну тазалыгъын кёрейик, Кязим туугъан жерге салам берейик. Келчи, келчи, Бызынгыгъа барайыкъ, кёз къаматхан ариулукъгъа къарайыкъ, Акъ тауну тазалыгъын кёрейик, Кязим туугъан жерге салам берейик. Эсе! Бызынгы деп сени кёпле билелле, тансыкъ болуп узакъладан келелле. Акъ тауунгдан таза суула агъарла, санга энтта жангы жырла тагъарла. Келчи, келчи, Бызынгыгъа барайыкъ, кёз къаматхан ариулукъгъа къарайыкъ, Акъ тауну тазалыгъын кёрейик, Кязим туугъан жерге салам берейик. Келчи, келчи, Бызынгыгъа барайыкъ, кёз къаматхан ариулукъгъа къарайыкъ, Акъ тауну тазалыгъын кёрейик, Кязим туугъан жерге салам берейик. Келчи, келчи, Бызынгыгъа барайыкъ, кёз къаматхан ариулукъгъа къарайыкъ, Акъ тауну тазалыгъын кёрейик, Кязим туугъан жерге салам берейик. Сыйлы тууп, сыйын билген, онгсуз кёрсе, къарыу берген, ёхтем жашап, ариу кийген, мени халкъым, сыйлы халкъым, ой. Тауну сюйюп, тауда жашай, юлюш этип, бёлюп ашай, ёхтемликде таугъа ушай, мени халкъым, сыйлы халкъым, ой. Эркинликде тау къушлача, эркин жаша, кёкде уча, жарыкълыкъда жулдузлача, мени халкъым, Къарачайым, Малкъарым. Мени халкъым, Къарачайым, Малкъарым. Суу тилесенг, балын берген, этер ишин иги билген, къыйын кюнде сабыр тюзген, мени халкъым, уллу халкъым, ой. Журтун, тилин керти сюйген, журту ючюн отха кирген, бети жарыкъ, кёлю эркин, мени халкъым, жигит халкъым, ой. Эркинликде тау къушлача, эркин жаша, кёкде уча, жарыкълыкъда жулдузлача, мени халкъым, Къарачайым, Малкъарым. Мени халкъым, Къарачайым, Малкъарым. Челеклей тёгюлселе да, кёзлерибизде сюймеклик жингле тепсеселе да, къалай билалгъын кимни жюреги ёртден жаннганын, кимни уа ёчюлген отну амалсыз ышыргъанын? Къалай билалгъын кимни жюреги ёртден жаннганын, кимни уа ёчюлген отну амалсыз ышыргъанын? Кесинг билесе бир кёргенимле алданнганымы, бур сыфатынгы жюрегиме алып къойгъанымы. Дум къара кёзлерингден тояргъа амал излейме. Хар къарамынгы ийнакълап сакълап, эсде тюйрейме. Дум къара кёзлерингден тояргъа амал излейме. Хар къарамынгы ийнакълап сакълап, эсде тюйрейме. Сюймеклик ауруу жашы, къарты деп айыра турмаз. Ол бир къатылса, себеп этерик дарман табылмаз. Мени уа санга этер амалым бирди жаланда. Жамчыгъа чулгъап, атны бойнуна алып къачарма. Мени уа санга этер амалым бирди жаланда. Жамчыгъа чулгъап, атны бойнуна алып къачарма. Сюймеклик сёзле толгъан череклей тёгюлселе да, кёзлерибизде сюймеклик жингле тепсеселе да, къалай билалгъын кимни жюреги ёртден жаннганын, кимни уа ёчюлген отну амалсыз ышыргъанын? Къалай билалгъын кимни жюреги ёртден жаннганын, кимни уа ёчюлген отну амалсыз ышыргъанын? Жангы жыл бла тилейме, дери эшик ачылсын, къартланы алгъыш жайылмасын хауагъа. Жугъутурла кийикле, отласынла таулада. Жаз башында терекле тюрлю-тюрлю чакъсынла. Бизни мамыр таулада сабийле ойнасынла. Жаз башында терекле тюрлю-тюрлю чакъсынла. Бизни мамыр таулада сабийле ойнасынла. Жангы жыл бла алгъышлай, мен тилейме халкъыма, жашауу ойнай, жырлай барсын ёмюрю алай. Жаз башында терекле тюрлю-тюрлю чакъсынла. Бизни мамыр таулада сабийле ойнасынла. Жаз башында терекле тюрлю-тюрлю чакъсынла. Бизни мамыр таулада сабийле ойнасынла. Жаз башында терекле тюрлю-тюрлю чакъсынла. Бизни мамыр таулада сабийле ойнасынла. Жаз башында терекле тюрлю-тюрлю чакъсынла. Бизни мамыр таулада сабийле ойнасынла. Жаз башында терекле тюрлю-тюрлю чакъсынла. Бизни мамыр таулада сабийле ойнасынла. Сау болугъуз. Къызыу харсла. Шли вы на турью охоту, бывало, и не страшил вас в горах снегопад. Вы у заваленного перевала не поворачивали назад. Горцы, со всякой бедою вы знались, зверь подминал вас и снег засыпал. Камни срывались и реки вздувались, кровник точил свой неправый кинжал. Кровь, бушевавшая в 100 поколениях, сыну балкарца досталась и мне. Мужество ваше и ваше терпенье в пору беды просыпались во мне. Кровь, бушевавшая в 100 поколениях, сыну балкарца досталась и мне. Мужество ваше и ваше терпенье в пору беды просыпались во мне. Вы, громоздившие грозные стены, в час ожидания недобрых гостей, внукам своим передали нетленной твёрдость свою и своих крепостей. В жилах моих ваша кровь не остынет, в В добрый мой час и не в добрый мой час дует в лицо мне и в спину поныне ветер ущелий, прославивших вас. Кровь, бушевавшая в 100 поколениях, сыну балкарца досталась и мне. Мужество ваше и ваше терпенье в пору беды просыпались во мне. Кровь, бушевавшая в 100 поколениях, сыну балкарца досталась и мне. Мужество ваше и ваше терпенье в пору беды просыпались во мне. Кровь, бушевавшая в 100 поколениях, сыну балкарца досталась и мне. Мужество ваше и ваше терпенье в пору беды просыпались во мне. Кровь, бушевавшая в 100 поколениях, сыну балкарца досталась и мне. Мужество ваше и ваше терпенье в пору беды просыпались во мне. Эл адамы чабмаз артдан, айып алмаз жамауатдан, тиширыугъа тюшер атдан, таза къоркъур хыянатдан. Аны кибик аманатдан намыс келир анга халкъдан, аны кибик аманатдан намыс келир анга халкъдан. Айтыр сёзюн билип айтыр, терс сёлешсе, женгил къайтыр, элин боллукъгъа сагъайтыр, аз болса да адам саны, билдирмез ол тутуп аны, халкъгъа жарар хар айтханы, билдирмез ол тутуп аны, халкъгъа жарар хар айтханы. Эл адамы жолун ызлар, тюз ниетли алгъа атлар, хар хатадан элин сакълар, тутхан ишин къаты тутар, халкъы ючюн къая бузар, къыйын кюн ол таугъа ушар, халкъы ючюн къая бузар, къыйын кюн ол таугъа ушар. Халкъы ючюн къая бузар, къыйын кюн ол таугъа ушар. Халкъы ючюн къая бузар, къыйын кюн ол таугъа ушар. сел урады. Тёгерекни басып, къар жатады. Жазда кючленнген мени санга сюймеклигим не сууукъда да жылытады. Жазда кючленнген мени санга сюймеклигим не сууукъда да жылытады. Оп! Садакъ окълача узун кирпиклеринг, алдалла мени ётюрюк сёзлеринг. Кимге къарайла, мен аны къайдан билейим? Ол мен бек сюйген кёзлеринг. Кимге къарайла, мен аны къайдан билейим? Ол мен бек сюйген кёзлеринг. Ол мен бек сюйген кёзлеринг. Къалайда болсам да, не къайсы тойда да, ыжарып къарайма кёзюнге. Эсинги бурма да, бу къарамны къой да, иги тынгылачы сёзюме. Эсинги бурма да, бу къарамны къой да, иги тынгылачы сёзюме. Уллугъа гитчеге, гитчеге уллугъа, уллу той барады элимде. Къобуз да согъула, дауурбас урула, таулулада той алай барады. Къобуз да согъула, дауурбас урула, таулулада той алай барады. Рами! Къобузчу къыз, бирчик жырла, къулакъ салайым. Тилейме, ашыкъмай тур да, кёзюнге къарайым. Назик юнюнг тамашады, гюлле чакъгъанча, тауланы зынгырдатады шор къакъгъанча. Сени жырынг жюрегиме сюймеклик салды. Чакъыра тау бийиклеге, дунияны жарытды. Назик юнюнг тамашады, гюлле чакъгъанча, тауланы зынгырдатады шор къакъгъанча. Тауланы зынгырдатады шор къакъгъанча. Шор къакъгъанча. Рами Дарока. Века сменяются веками, и годы стройной чередой доносят времени устами легенды о земле родной. труда. Герой своё гнездо снискал. Пусть честь и славу воинов наших их доблесть воспоют в веках. Всех за отчизну жизнь отдавших с мольбой к Аллаху на устах. Здесь карачаевцы, балкарцы, Кавказа славные сыны. Аланский дух хранят тут старцы, потомки скифской глубины. Мы дружбе верной знаем цену, хранить умеем свой обет. За смертный грех здесь чтут измену дружны с Россией сотни лет. Пусть честь и славу воинов наших их доблесть воспоют в веках. Всех за отчизну жизнь отдавших с мольбой к Аллаху на устах. Пусть честь и славу воинов наших их доблесть воспоют в веках. Всех за отчизну жизнь отдавших с мольбой к Аллаху на устах. И пусть верны потомки будут, заветом старцев чтут адат. И никогда не позабудут мой край, любимый, родной, вольно мне дышится рядом с тобой. Лечу я, как сокол, в твоих облаках, купается горское сердце в лучах. Бурливые реки в аулах шумят, покоя не зная, нарзаны журчат. Здесь, гордо красуясь, пленит водопад и запах цветов луговых аромат. Балкария моя, нет ближе мне тебя. Балкария моя, нет краше для меня. Горы цветущие, вот где он, рай. Горцы поющие, вот где мой край. Горы цветущие, вот где он, рай. Горцы поющие, вот где мой край. В снежной папахе стоит Минги-Тау, под солнцем красуясь, цветёт мой Азау. Как долго скучал по тебе стороне, ты снился мне часто, я рвался к тебе. Балкария милая, вновь я с тобой, и горский народ мой гордится тобой. Куда бы меня ни закинет судьба, я верный и вечный твой сын навсегда. Балкария моя, нет ближе мне тебя. Балкария моя, нет краше для меня. Горы цветущие, вот где он, рай. Горцы поющие, вот где мой край. Горы цветущие, вот где он, рай. Горцы поющие, вот где мой край. Балкария моя, нет ближе мне тебя. Балкария моя, нет краше для меня. Горы цветущие, вот где он, рай. Горцы поющие, вот где мой край. Горы цветущие, вот где он, рай. Горцы поющие, вот где мой край. Балкария моя, нет ближе мне тебя. Балкария моя, нет краше для меня. Горы цветущие, вот где он, рай. Горцы поющие, вот где мой край. Горы цветущие, вот где он, рай. Горцы поющие, вот где мой край. Балкария моя, нет ближе мне тебя. Балкария моя, нет краше для меня. Горы цветущие, вот где он, рай. Горцы поющие, вот где мой край. Горы цветущие, вот где он, рай. Горцы поющие, вот где мой край. Келеме мен тансыкъ болуп Малкъардан, ата юйге келген кибик уланып. Кёлюм толуп къарайма акъ къарлагъа, сюеме бек бийикледе тауланы. Бакъсанг, тарыкъ болам, чегем ызынгы, чакъыралла къучакъ керип къонакъгъа. Таныйма мен хар жолунгу, ызынгы, сен ушайса ариу сейир жомакъгъа. Минги тауну къарларына сююнюп, къууанч эте къарайма мен турадан. Сени жеринг гокка ханс бла кийинип, жибермейди мени жылы къучакъдан. тёшеген бызынгы. Чакъыралла къучакъ керип къонакъгъа. Таныйма мен хар жолунгу, ызынгы. Сен ушайса ариу сейир жомакъгъа. Сени кюнюнг кереди энчи къанат. Азап жолунг таусулгъан къайтмаздан. Аллах этсин Минги тауну аманат, айырмасын сени туугъан Кавказдан. Бакъсанг тары къолам чегем бызынгы, чакъыралла къучакъ керип къонакъгъа. Таныйма мен хар жолунгу, ызынгы, сен ушайса ариу сейир жомакъгъа. мраморных снегов стоишь ты гордо, словно исполин, в кругу своих заоблачных вершин. Балкария моя, белее бурок клубятся тучи на плечах твоих. Вверх по уступам плавным шагом тура восходит каждый мой рождённый стих. Балкария, с Эльбрусом-великаном ты делишь радость и печаль забот. Взгрустнёшь — Эльбрус оденется туманом, развеселишься — серебром блеснёт.